A dyn ni am ganolbwyntio ar pwnc craidd, ynddo fe? Mae hwn yn allweddol ar ran y cwrs Daearyddiaeth TGAU ac deall beth ydy neu beth yw achosion a chanlyniadau newidiadau yn y boblogaeth yn y Deyrnas Unedig. Dyna lle dyn ni'n cychwyn ar bethau heno. A dwi'n cychwyn y sesiwn yma heno a rhyw fath o gwestiwn arholiad i chi. A dwi'n cychwyn efo'r gair gorchymyn yna, sef amlinellwch. Amlinellwch rhai o'r rhesymau dros newidiadau yn y strwythur boblogaeth yng Nghymru a'r Deyrnas Unedig. Felly, gallwn ni cychwyn ar y sesiwn a dechrau'n meddwl. So os ydych chi'n edrych ar hwn ar recording, mi allwch chi rhoi saib i hwn ydych chi isio, a wedyn dod nôl a wedyn cael chi feddwl o gwmpas a creu rhyw fath o map meddwl os ydych chi isio. Ond ar gyfer y sesiwn sy'n fyw a chi sy'n gwylio, beth allan ni feddwl amdan? Beth yn gyntaf sy'n effeithio ar y boblogaeth? Wel, mae disgwyliad oes, life expectancy yndi. Wrth i disgwyliad oes cynyddu, mae pobl yn byw yn hirach yndi. Ac wedyn, dyn ni'n edrych ar ffactorau sy'n effeithio, ar hynny ydy ran gofal iechyd. Gofal iechyd a gwasanaethau iechyd yn gwella ar ran y meddyginiaeth, ar ran y gofal dyn ni'n cael, ar ran yn NHS ac yn y blaen. Dyn ni'n meddwl am y nifer o ddoctoriaid, ar sgiliau, ar y nyrsys, mae parodrwydd iddyn nhw i thrin a thrafod y boblogaeth os yn sal, ac felly dyn ni'n disgwyl i boblogaeth yma gynyddu o ganlyniad i gofal iechyd gwell. Mae'n siŵr eich bod chi wedi bod dros rhain o'r blaen efo'r athrawon yn yr ysgol, felly rhyw fath o recap ydy hwn. Addysg a chynllunio teulu gwell, mae hwn yn ffactor bwysig sydd yn effeithio ar y boblogaeth. Wedyn ni'n gwybod, addysg yn chwarae rôl pwysig a ddysgu. Dysgu o gwmpas a falle y dulliau atal cynhedlu sydd allan yna. Dyn ni wedyn falle edrych ar effeithiau o mudo. Y mewnludiad yma o gwledydd tramor. Ffactorau gwleidyddol sydd yn effeithio arno fo. Lle mae pobl yn symud o un lle i'r llall. Ac pam felly? Pam felly a mi wnawn ni siŵr edrych ar y ffactorau o mudo yma, hwyrach ymlaen y cyflwyniad, ac sut mae'r rhain yn effeithio ar y boblogaeth. Cyfraddau geni, birth rates. Mae hyn yn chwarae rôl pwysig, fwy o gyfradd geni, fwy o babis yn cael ei eni, wel dyn ni'n gwybod bod hwn yn mynd i cynyddu'r twf yn y boblogaeth. So felly rhain i gyd efo gofal iechyd, parodrwydd i gofal dros ein boblogaeth ni, yn naturiol, dyn ni'n gweld bod ein disgwyliad oes ni, ein bod y boblogaeth ar gyfartaledd yn cynyddu. Ac wedyn mae angen i edrych ar y geiriau allweddol yma. Ffactorau economaidd, yn gymdeithasol a gwleidyddol. Her bach i chi fan hyn. Her bach arall os ydych chi isio yn edrych hwn ar recording i bosib categoraiddio'r wybodaeth yma. Ffactorau falle gwleidyddol sy'n effeithio ar mudo. Ffactorau gwleidyddol sy'n falle effeithio ar gofal iechyd. Meddylwch am y sefyllfa presennol dyn ni ynddo ar rhan y pandemig efo Covid-19. Gofal iechyd. Meddylwch am falle sectorau allweddol yna sydd falle ddim yn cael y gofal yna ar hyn o bryd. Enghraifft, rhai sydd yn falle yn aros am triniaeth cancer, am triniaeth ysbyty, falle'n sôn am triniaeth ar y galon. Wel, mae'r blaenoriaeth falle'n dod ar Covid ar hyn o bryd, a mae yna ffactorau gwleidyddol, pwyso mesur yn does angen dod i sylweddoli pa rai sydd yn cael ei flaenoraethu. Covid ar hyn o bryd, fel ydych chi'n gwybod, sydd angen cael y flaenoriaeth yna. So, dyn ni'n gallu gweld sut mae hyn yn gallu effeithio ar y strwythur boblogaeth. Wel, mae hyn yn falle delwedd dych chi yn hen gyfarwydd efo, pyramid poblogaeth. Pyramid poblogaeth, mae angen chi fod yn ymwybodol ohono.
ac dyn ni'n edrych ar strwythur boblogaeth graffiau bar ydyn nhw, sydd yn dangos gwrwaith ar y dde, a'r benywaidd, females ar y chwith. A mae hwn yn dangos rhyw fath o siap, yndi? Rhyw fath o snapshot o amser o sut mae boblogaeth ar adeg penodol. Dyn ni'n gweld ar y top 1961 sut dyn ni'n gweld boblogaeth ar rhan disgwyliad oes. Dyn ni'n gweld y cyfradd geni, cohort o 0 i 4, wedyn 4 i fyny, ac wedyn reit i fyny ar brig a graff bar yma, dyn ni'n gweld bod yn fach iawn. Dyn ni'n gweld felly y nifer o bobl sy'n 90 plus ynddo fe. So felly hwn dyn ni am ganolbwyntio ar ffordd effeithiol o ddangos data ein poblogaeth ni, pyramid poblogaeth. A sut felly mae pethau'n effeithio ar y boblogaeth? Cyfradd ffrwythlondeb, angen i edrych ar hyn, a sut mae hyn yn effeithio ar y strwythur. Wel, meddyliwch am y ganlynol. Dyn ni wedi sôn am barod y gofal iechyd. Glân weithra. Pa mor dda ydyn ni fel economi, fel gwlad sy'n datblygiedig erbyn hyn, yn wahanol ar rhan ein systemau ni o edrych ar ôl ein glendid ni. System carffosiaeth. Mae cymharo hwn falle efo gwledydd sydd ddim cweit mor datblygiedig neu mor datblygiedig â ni felly. Gwlad o incwm isel ynddo fe. Dyn ni'n meddwl am yr HICS a LICS, y low income countries, a'r high income countries. Statws, merched. A dyn ni'n gweld, a dyn ni'n mynd i cyffwrdd ar hwn yn y gyflwyniad, sut mae ar ôl benywaidd, menywod yn chwarae yn y gymdeithas yna. Cyfradd marwolaethau babanod. Dyn ni'n gwybod falle, fel dwi wedi sôn yn barod, bod cyfradd marwolaethau babanod ddim yn uchel iawn yn y wlad yma. Mae'n rhesymau dros hynny yn oes. Dyn ni yn barod efo'r gofal yna dros ein babanod. Dyn ni efo'r nyrsys, dyn ni efo'r doctoriaid sy'n arbenigo yn y meysydd yna yn gallu gofalu am ein babanod, a sicrhau bod ein babanod ni ddim yn marw'n ifanc, falle dyn ni'n gweld mewn rhai gwledydd economies a draws y byd. Dulliau atal cenhedlu, dyn ni wedi sôn am hyn yn barod. Lle falle mae pobl neu'r merched erbyn hyn yn blaenoriaethu mae gwaith ydy pwysig. Yn gwlad ni, fel y Deyrnas Unedig, dyn ni ar gyfer taledd o gwmpas falle 2 i 3 o blant, ond dyn ni'n gwybod bod y ffigwr yna yn dod i lawr rhan y nifer o blant i bob teulu. Mae'n rhesymau yn does, rhesymau pam bod falle nifer o blant i bob teulu wedi disgyn dros amser. Wedyn, falle ni'n edrych ar y ffigwr yma ar y diwedd, falle'r cost o fyw. Un fath o ffigwr neu stat bach i chi'n sydyn. The UK child to the age of 21 costs on average, cofiwch average ydy hwn, cyfartaledd ydy hwn, 166,000 o bunnoedd. Dyna faint, bron yn 250,000 yndi, faint mae plentyn yn costio. So meddyliwch chi sy'n gwatsio'r hwn ar hyn o bryd, neu ar recording, eich pethau dych chi'n gwario ynddo fe, faint ydych chi yn gwario ac yn gostio eich rhieni chi a pobl sy'n gofalu amdano chi ynddo fe. Felly mae angen pwysau mesur cost bywyd yn gyffredinol. Os ydych chi'n nifer o blant, wel, mae angen i falle gofalu ar gost yma, am y gofal yma ar pobl sy'n gwarchod ac ar ei rhieni ni. Felly mae hwn yn mynd i effeithio ar y strwythur boblogaeth. Ffactorau gwthio, ffactorau tynnu. 2 gair allweddol, 2 term allweddol fan hyn sy'n bwysig i chi ar y cwrs tygau. Beth yw'r ffactorau sy'n tynnu bobl i lle? Beth yw'r ffactorau sy'n gwthio allan o lle? Rhain yn termau allweddol sydd yn bwysig iawn i ni feddwl am mudo, symud o un lle boblogaeth i lle arall. Felly, mae tynnu a gwthio. Ac mae'n siŵr eich bod chi wedi edrych ar nifer o astudiaethau achos, amrywiaeth o astudiaethau achos yna,
ond allwn ni feddwl yn gyffredinol falle am y bloc masnach da ni wedi bod yn rhan ohono, sef yr Undeb Ewropeaidd. Cyn Brexit, mi oedd yna dipyn o mudo yn doedd. Tipyn o rhesymau pam oedd gwledydd o Lithuania, Rwsia, Gwlad Pwyl yn yr achos yma, yn mudo o Wlad Pwyl i Deyrnas Unedig. Wel, dyn ni'n gallu gweld efo yr infographics yma. Dwi'n canolbwyntio ar yr infographic ar chydig bach o stats yma ar waelod ar y dde. Net household income y wlad ynddo fe. Ar gyfartaledd, dim ond ychydig o dan 9,000 ydy income y Wlad Pwyl, ond wedyn i gymharu yn y Deyrnas Unedig UK, dyn ni'n gweld bod ar gyfartaledd bod y llawer mwy. Pres felly'n ffactor tynnu o Wlad Pwyl. A wedyn dyn ni'n gallu gweld working hours, faint o oriau gwaith. Rhowch hwnna mewn i perspektif yna fe. Llawer iawn o waith, oriau waith yn Wlad Pwyl, dim llawer o bres, dim llawer arian felly, nag oes. Ond i gymharu hyn efo'r Deyrnas Unedig, 36.4 awr ar gyfartaledd, ond ennill llawer fwy. So felly, i raddau, dyn ni'n gallu gweld pam bod y mudo yna a pobl eisiau dod i'r wlad yma. Ac wrth gwrs, mae'r cynnydd yma, mae'r twf yn y boblogaeth mynd i gynhyddu. Ac felly ar y chwith, tynnu sylwch sydyn i chi at y cyfradd dros amser, blwyddyn 2000, bod y cyfradd o pobl mewn gwaith yn Gwlad Pwyl wedi disgyn dros amser. Ond falle un term allweddol na ni edrych fan hyn, falle ffactorau sy'n effeithio ar Wlad Pwyl a symud o un lle i'r llall. Term eich bosib ydych chi'n gyfarwydd, neu falle'n anghyfarwydd, os ydych chi'n edrych ar hwn, brain drain. Wel, dyn ni'n gweld ar hyn o bryd ystyr brain drain ydy'r lefel o sgiliau yma. Sgiliau yma yn gadael Wlad Pwyl ac mynd ar sgiliau yna i'r Deyrnas Unedig. Allech chi hefyd meddwl am y cysyniad yma, falle'n ffactorau o pam y pobl yn mudo o wledydd o ardaloedd gwledig cefn Gwlad Cymru efallai i'r dinasoedd. Chi, pobl ifanc, ar ôl i chi raddio a gadael eich ysgolion chi, mynd i brifysgolion, dech chi wedi datblygu'r sgiliau, dech chi wedi datblygu'r gwybodaeth yma dros amser dech. Mae gennych chi cyfoeth o ran eich sgiliau. Tipyn i gynnig i'r byd gwaith. Lle ydych chi'n mynd i gael y gwaith yna efo cyflog ar gyfartaledd uwch? Wel, yn y dinasoedd yn dyfa. So felly mae'r brain drain yna yn symud allan, yn cael ei dreinio allan o gefn gwlad a Gwlad Pwyl i llefydd sydd yn fwy gyfoethog, cynnig fwy o cyfleoedd, opportunities yn dyfa. Un ffactor arall yn ei edrych am pan bod mudo o un lle i'r llall ydy bod pobl yn mudo o'r trefi yn ffactor pwysig. Dyn ni'n dangos data mewn ffordd effeithiol fan hyn, a dyn ni'n plethu efo sgiliau. Peidiwch anghofio fan hyn bod sgiliau'n bwysig ar ran y cwrs TGAU, a sut dyn ni'n dangos data yn effeithiol. Map llif yn rhywbeth effeithiol iawn fan hyn, a bosib gallech chi cwrdd a gweld cwestiwn arholiad i ei ddisgrifio map fel hyn. A wedyn dyn ni'n mynd fwy dwys yn nesach ymlaen yn meddwl am pam. Ac yn sydyn iawn, dyn ni'n dadansoddi'r graff yma, dyn ni'n gweld y trwch yma, ar falle y lliw yn yr allwedd y mor bwysig ydy, yn dangos sut mae newidiadau dros gofod. Abertawe, dwi'n canolbwyntio ar fan hyn, cysylltu fan hyn efo Cymru a Llundain, mae o yn denau iawn ydy, yn denau ac yn wyrdd. So, dyn ni'n gweld y migration flow into London, llawer llai. Ond wedyn, dyn ni'n edrych falle y symudiad migration yma o Caerdydd, Bryste, Sheffield, York ac yn wedig, o Newcastle i Llundain ac yn y blaen, yn drwchus. Ond wedyn, yn uwch yn y coll, mae Brighton, Hastings, Southend ac yn y blaen yn llawer fwy yndi. Felly pam?
Pam bod y strwythur y boblogaeth yma yn wahanol falle'r graddfa llai o gwmpas y Deyrnas Unedig? Wel, dyn ni'n edrych fan hyn wedyn ar statws y ddynes sy'n wedi cyfeirio yn sydyn iawn fan hyn. Sut mae'r oes wedi newid. Lluniau fan hyn yn cymharu'r ddau ar y chwith diwedd yr ail rhyfel byd, lle oedd rôl y ddynes felly yn wahanol iawn i heddiw. A mae gen i ni ddau figurehead yn does, ddau ddynes boblogaidd iawn. Michelle Obama a gen i ni yn fyna a Deborah Meaden. Pobl menywod o statws uchel yn y byd gwaith, yn y byd busnes, yn y byd gwleidyddiaeth sydd yn hyrwyddo rôl y ddynes. Ac felly mae hwnna wedi newid yndi. Sut mae rôl y ddynes yn cael ei effaith ar y boblogaeth? Nid felly ar dechrau'r ganrif yma, mae felly 4-5 o blant. Dwi'n siarad o brofiad fan hyn, nain ni neu mam gi yn 1 o 10. Iawn? Ond erbyn hyn, mae'n heili i felly 2 o genod sydd felly genna i. Ac felly dyn ni'n gweld bod y nifer o blant a felly y statws y ddynes yn newid. Yn wraig i a'ch mams a dads chi falle ffocws felly ydy ar byd gwaith. Ia? Ac felly mae angen pwyso mesur. A dyn ni'n gweld felly'r llun yma ar y gwaelod bod yr hawliau yma, votes for women, hawliau yma i'r ddynes wedi gwella dros amser. Ia? So felly mae gennym nhw lais. Hwn yn chwarae rôl pwysig yn y rôl a boblogaeth. So felly beth yw'r effaith? Cyfle i chi fan hyn edrych ar hyn yn sydyn. Ond wrth i ni feddwl am yr effaith, wel, dyn ni gallu meddwl am y ffactorau cynlynol. Wel, dyn ni gallu edrych ar fod mwy o bobl yn gorfod talu trethu, mwy o sgiliau a phrofiad gwaith, felly bod fwy o straen ar wasanaethau fel ysgolion, o ganlyniad i'r bobl yn heneiddio, wel, mae pobl yn ymddeol yn uwch. Nifer y bobl hŷn sy'n byw ar ben ei hun. Costau pensiwn yn cynyddu. Mwy o bwysau ar gofal iechyd. A mi wna i cwrdd â hwn a canolbwyntio fwy ar hyn mewn munud yn sôn am boblogaeth yn heneiddio. Ond mae midwyr yn chwarae rôl pwysig. Wel, dyn ni'n newydd cyfeirio fan hyn a edrych ar y chwith fan hyn. Diwylliant yn chwarae rôl pwysig. Sut mae'r mewnlifiad, yr influx yna o pobl o wlad o'r iaith tramor, iaith gwahanol, goffod addasu i fywyd ni, ynddo fe? So mae'r daearyddiaeth yn goffod newid. Dwi'n cyfeirio'n sydyn iawn at boblogaeth sydd yn heneiddio. Edrychwch ar y tabl. Dyn ni fel daearyddwyr yn hel data, yn casglu data yn y maes, ac wedyn yn cyflwyno fo mewn ffurf tabl. Beth yw'r patrwm ydych chi'n gweld? Wel, o 1984 i fyny ganrif yn wedyn, dyn ni'n gweld bod y niferoedd o blant i fyny at 15 mlwydd oed, beth sy'n digwydd, beth yw'r trend, beth yw'r patrwm, beth yw'r tueddiadau wedyn ni'n gweld bod yn disgyn dros amser. Hynny'n debyg iawn i'r heina i bobl sy'n 16 i fyny at y cohort yma i 64, disgyn dros amser. Ond yn wahanol iawn, dyn ni'n gweld bod y nifer o pobl dros 65 yn cynyddu. Oherwydd y ffactorau yma, cofiwch pam bod y boblogaeth yn heneiddio. Gofal iechyd yn gwella, disgwyliad oes yn cynyddu. A dyn ni'n trosglwyddo'r wybodaeth yna mewn ffurf tabl, mewn ffordd gweledol effeithiol. Ie, dyn ni'n gweld y trends, y tueddiadau yma unwaith eto. A graffiau ar y top. Yr under 16s o dan 16 dros amser yn dueddol mynd i lawr. Wedyn, dyn ni'n gweld y graff ar y gwaelod, 85 a drosodd yn mynd i fyny. Ac wedyn dyn ni'n gweld y llew yna o 50 state pension age dros amser yn mynd i fyny. Yeah? So'r tueddiadau yma o boblogaeth yn heneiddio. Felly dwi'n taflu rhyw fath o gwestiwn arholiad i chi'n sydyn.
trafodwch gair allweddol arall i chi. Trafodwch y barn yma bod poblogaeth sy'n heneiddio'n creu sialens neu heriau economaidd a chymdeithasol. Cofiwch i chi sôn am ddwy ochr o'r dadl. So felly, cyfle i chi fan hyn meddwl am beth ydy'r effaith yma o'r boblogaeth sy'n heneiddio. Wel, dyn ni'n edrych ar rhai o'r canlyniadau. Yn gyntaf, dyn ni'n edrych ar y sgiliau o profiad gwaith gwerthfawr gan lawer y bobl hŷn. Hyn felly yn effaith o boblogaeth a canlyniad o boblogaeth yma'n heneiddio. Wel, mae nifer o bobl hŷn sy'n gyfoethog yn cynyddu. Mae cyfran y bobl o oedran yn gweithio yn lleihau, ond mae cyfran yma bobl sydd wedi ymddeol yn cynyddu. Gobeithio ydych chi'n meddwl erbyn hyn, os mae pobl yn heneiddio yn mynd yn hŷn a pobl yn ymddeol yn cynyddu, sut mae hwnna'n effeithio'r ystwythyr boblogaeth? Dyn ni hanner ffordd i lawr yn edrych ar y pwynt lle mae nifer o bobl hŷn sy'n byw ar ben eu hun yn cynyddu. Be di effaith hynny? Mae'r pandemig wedi chwarae rôl pwysig a wedi amlygu hynny, uwcholeuo hynny yndi? Gan meddwl pobl yn byw yn isolation. Falle meddwl am iechyd pobl. Iechyd meddwl wedi bod yn ffactor pwysig i chi, fi, ac i'r bawb yn ein gymdeithas ni. Ond be di heriau hynny yn gymdeithasol, yn wleidyddol, ar y sector iechyd, gwasanaeth iechyd? Canlyniad arall bod yr effaith yma poblogaeth yn heneiddio yw bod mae yna nifer o bobl hŷn sydd â phroblemau iechyd cymhleth neu yn y tymor hir yn cynyddu. Problemau o Alzheimer's yn dyfa. Goffod falle meddwl am datrysiad i'r problemau yma. Goffod fod ar blaen ein gêm, blaen y gad yn does, mwyn delio efo'r problemau iechyd hir dymor yma. Mae pobl sydd wedi ymddeol yn gallu bod yn hyblyg ar rhan a phryd a pha mor aml maen nhw'n gweithio. So wrth darllen trwy'r rhain, mae yna bethau positif a negatif yn does. Ac felly, wrth i ni feddwl am yr heriau yma, beth ydy'r effeithiau? Y challenge. Wel, dwi wedi categoriddio'r wybodaeth yma wrth i ni feddwl yn gyntaf am y sgiliau a phrofiad gwaith yma yn gwerthfawr. Wel, mae'n gallu cyfrannu ffactorau positif economaidd da, yndi. Cynnig fwy o bres i fusnes, addysg, hyfforddiant. Cofiwch, mae pobl hŷn yma sy'n newydd ymddeol efo gwraidd, efo cyfoeth mewn sgiliau. Cynnig yma ar gyfer busnesau mawr. Mae nifer o bobl hŷn sy'n gyfoethog yn cynyddu, yn creu ac yn cynnal swyddi drwy wario arian ar gwyliau neu ar gweithgareddau hamdden. So felly, dyn ni'n gallu gweld ein sector ni a sectorau gwahanol yn addasu, yndi? Sut fallai mae dyn ni yn Gogledd Cymru a rhannau eraill o Gymru yn Sir Benfro er enghraifft, sut mae fallai twristiaeth yn elwa o ganlyniad i hyn. Fallai y sector hamdden, lle mae pobl yn ymddeol falle yn mynd ar eu gwyliau yn yr off-season er enghraifft. Dyn ni felly fan hyn yn Gogledd Cymru, Adar Conwy, Penllyn, Ynys Môn, yn gallu gweld, reit, allan tymhorau mis Medi, a'r Hydref a Tachwedd, lle mae chi y disgybl wedi mynd nôl i'r ysgol, maen nhw yn cynnal yr economi. Falle yn yr haf, yn gwyl yr haf, y teuluoedd sy'n cynnal economi twristiaeth yng Ngogledd Cymru, Sir Benfro ac yn y blaen. So felly, dyn ni'n gweld bod rôl gwahanol. Wedyn, ni'n edrych ar y cyfran o bobl oedran yn gweithio yn lleihau. Wel, mae rôl fan hyn gan y Llywodraeth yn derbyn llai o arian, ond yn gwario mwy nag erioed yn bensiwn. Dyw'r poblogaeth sy'n heneiddio, dyn nhw ddim yn gweithio felly. So pwy sy'n goffod cynnal nhw? A dwi'n hanner ffordd i lawr y dudalen fan hyn yn cyfeirio at pobl sy'n teimlo yn unysig ar ben eu hun yn ddiweddar. Ac felly'r heriau sy'n gwynebu ni, ynddo fe?
Mae gennau stori fan hyn ac profiad bersonol o hyn, aelodau teulu yn fan hyn yn teimlo'n ynysig ac methu mynd i weld nhw oherwydd yr heriau sydd wedi gwynebu ni'n ddiweddar ac oherwydd y rheolau cymdeithasol yn bellhau yma ynddo fe. Ond wrth gwrs, dyn ni fel yn yr achos yma gallu creu cyfarfodydd dros Zoom, Skype, Teams, a mae hwnna wedi bod yn werth fawr ynddo fe. Felly, nifer fawr fan hyn, a fel dwi'n dweud, mi allwch chi roi pause, ac wedyn ail asesu rhain, ail feddwl dros rhain yn hwyrach ymlaen os ydych chi'n recordio. Cofiwch gofyn cwestiynau os ydych chi'n gwrando ar hyn yn fyw. Un pwynt pwysig ar rhan y manyleb ydy sut mae'r boblogaeth yma yn plethu efo ein defnyddiau tir ni ar gyfer tai. A'r angen yma am dai newydd. Pam felly? A ni gweld yn y graffiau fan hyn bod y boblogaeth yma'n cynyddu a bod y llywodraeth hefyd wedi ymateb ac wedi sylweddoli yn hyn. A'i ddarllen hwn yn Saesneg. In the financial year of 2012-2013, there were 135,000 new homes built in the UK. That was the lowest since 1945. It's not enough, maen nhw'n dweud. As the population of the UK increases, we need more homes. So felly mae hyn yn rhywbeth llywodraethol. Maen nhw wedi deffro i'r ffaith. Right, mae yna broblem. Mae yna bandemig ar rhan gofal tai, a'r angen am dai. If too few homes are built, well, demand is greater than supply. Mae yna gyswllt fan hyn at y byd busnes fan hyn. Chi sy'n astudio busnes, edrych at demand and supply. A wedyn mae yna broblem mawr ar gan pris tai yn cynyddu. If the demand is greater than supply, then the price of buying a new home rises faster than people's wages. The government wants to see an extra 240,000 new homes being built every year. But where should these new homes be built? Felly, mae hwn yn link neu cysylltiad da naturiol i'r rhan nesaf dyn ni'n astudio yn y cwrs TGAU. Meddwl am poblogaeth a'r problemau, yr issues, problemau yma. Mae o'n gwynebu yn creu i'r llywodraeth, creu i ni lle dyn ni am adeiladu yn tai ni. Yr haf yma, mi fyddwch chi dod ar draws deunydd asesu. A ryw fath o gwestiwn nes i gyfansoddi'n hun a wedi dod ar draws. Wel, cyfle chi esbonio hwn. Ni'n siŵr gall hwn fod yn fwy na 3 marc yndi, ond meddyliwch am hwn. 5.3 million new homes needed as ageing and immigration drive demand. Mae hwn yn rhywbeth sy'n cael ei ddweud mae'n erthygl papur newydd. Mae statement yn does. Wel, mae angen dechrau esbonio hwn yn does. Falle defnyddio'r sgiliau dyn ni'n sylweddoli erbyn hyn as aging and immigration drive demand. Beth ydy'r achosion yma? Am hyn. Wel, dyma ni i gyrsialu ac i grynhoi be ni newydd ysgu. Dyma pam bod angen yma am fwy o dai. Wel, yr achosion ydy bod y poblogaeth yn heneiddio. Newydd sôn am bod disgwyl i'r oes yn cynyddu. Gofal iechyd yn gwella, gwell meddygyniaeth, fwy o sgiliau doctoriaid i drin, cleifion drif, i drin achosion meddygol ynddo fe. Cynnydd y poblogaeth. Mudo, symud o wledydd eraill, symud o'r wlad i'r dref. Pobl yn ymddeol, settling down yn hwyrach. Ond gallwn ni dechrau meddwl am lle mae'r bobl yn ymddeol, lle maen nhw'n setlo, lle mae pobl ifanc yn setlo. Pa fath o dai sydd angen i ystyried wrth feddwl am y poblogaeth sydd yn heneiddio? Dyn ni'n gwybod ac yn falle'n gweld bod pobl yn heneiddio falle nid yn y trefi mawr ar dinasoedd, ond falle ar gyrru'n y tref neu hyd yn oed yn cefn gwlad. A beth ydy'r galw? Beth ydy demands nhw? I wahanol falle i bobl sy'n byw yn y ddinas. Mwy oedolion yn byw ar wahân. So felly beth ydy'r effeithiau? Dyn ni'n sôn yn barod am pris tai, gor-ddatblygu yn rhai ardaloedd. A dyn ni'n cyffwrdd nesaf at adeiladu ar y gwregus las. Ac oherwydd angen yma am fwy o dai.
So felly, dyn ni'n cyffwrdd wrth ni ddod â'r sesiwn yma i ben am y 10 munud nesaf, edrych ar datblygiadau cymunedau cynaliadwy. Ydy ni'n adeiladu fwy o fflatiau neu apartments, neu y stael o adeiladau, a stael o ddatblygiadau dyn ni'n cynnig. Unwaith eto, dyn ni'n edrych ar y gair allweddol yma, cynaliadwyedd, cymuned cynaliadwy. Mae'r boblogaeth yn cynyddu yndi. Mae strwythur y boblogaeth yn newid. Mae lle, mae pobl eisiau byw yn newid. So felly mae angen ni addasu, meddwl am hyn. Cyfle i chi feddwl. Falle gofyn yn y chat os ydych chi'n edrych ar hyn yn fyw. Neu unwaith eto, rhoi pause neu saib os ydych chi'n edrych hwn ar recording. Felly, dyma ni. Meddwl am gymunedau gynaliadwy. Wel, mae'r rhaid i tai fod yn fforddiadwy, affordable, ar gyfer pobl sydd yn incwm is. Newn ni edrych ar hwn mewn munud, datblygu'r safleoedd diffaith, tir brown neu safleoedd maes llwyd, brownfield sites, neu ar safleoedd meysydd glas, greenfield sites. Ond dyn ni edrych ar safleoedd diffaith, dyn ni'n cysylltu'r rhain yn efo meysydd tir llwyd. Swyddi a chyflogau yn lleol. Hwn yn bwysig iawn. Swyddi ar gael ac yn lleol. Cludiant cyhoeddus. Pam yn cyhoeddus? Pam cludiant yn bwysig? Dyn ni'n cysylltu fan hyn efo gweddill y manyleb a'r gwaith ni'n astudio meddwl am cludiant cyhoeddus yma a'r broblem y newid hinsawdd a cynnydd yn ein ôl traed carbon ac fwy o carbon dioxide ac yn y blaen a tanwydd ffosil gan i ryddhau mewn i'r atmosffer. A'r effaith hynny ar newid hinsawdd. Wel meddwl am faint o bobl sy'n berchen ar ceir a faint o bobl sydd yn un person sydd yn teithio gwaith bob dydd yn lle bod ni'n defnyddio trafnidiaeth cyhoeddus yma. Technoleg gwyrdd. Cwestiwn faint ohonoch chi sy'n gwylio hyn a disgyblion daearyddiaeth Tygau sydd efo paneli solar ar eich tai chi. Sut dyn ni yn dod dros y broblem yma o gwresogi ein tŷ ni wrth i ni feddwl am newid hinsawdd ac allariadau carbon. A mae hwn yn bwysig, meddwl am ein cyfleusterau lleol, ynddo fe. Does dim pwynt i ni falle'n teithio bell i'n ngwaith ni ac i'r ysgolion bod pob beth yn ganolig. Mae hwnna'n bwysig iawn i ni falle meddwl yn lle dyn ni'n byw a bod y cyfleusterau yma yn agos. Ac felly wrth i ni meddwl am cymunedau cynaliadwy, mae angen ni falle meddwl am lle i adeiladu. A cwestiwn yn aml iawn sy'n cael ei ofyn ar y cwrs Tygau, cwestiwn sy'n herio chi, i ba raddau ddylswn ni adeiladu ar tir glas neu meysydd glas greenfield sites. So felly mae hwn wedyn yn gwestiwn agored iawn. Felly meddwl am yr heriau yna, y pwysau yna, cofiwch, dyn ni'n gwynebu o boblogaeth. So felly mae angen ni cynnwys hynna yn ein dadl ni. Dyn ni methu osgoi hynny, nag dyn. Methu osgoi fyna bwysau efo ni ar y gwregus las on the green belt, lle mae yna bler dwf trefol, lle mae yna gwthio allan neu bulging yn does, o pobl isio mynd allan, y trefi yma yn mudo allan, yn symud allan i'r tir meysydd glas yma. So cofiwch am hynny, ond be dyn ni am ganolbwyntio ar y nesaf ydy i ba raddau ydyn ni isio adeiladu ar y tiroedd yma, a pa un felly. Ond mae hwn yn allweddol, ynddo fe. Wrth i ni feddwl am cymunedau cynaliadwy, wel, mae'r olwyn 20 yma angen ni gofio amdan. Dyn ni'n cyffwrdd ar hwn yn barod, meddwl am trafnidiaeth, gwasanaethau, ar amgylchedd, diwylliant, tai. Nifer fawr o daearyddiaeth fan hyn angen ystyried mwyn i ni feddwl am y cysyniad yma o cynaliadwyedd. Felly, mae angen ni feddwl am hyn fel cylch mawr, ynddo fe.
mae broblem mawr, da ni fel daearyddwyr yn gallu fod yn pobl llawn sgiliau sy'n angen pwyso mesur, ond falle angen plesio yn oes. Mae yna rôl ddemocrataidd iawn iddo fewn i hyn, oes? Lle mae llais y pobl yn bwysig. Llywodraeth yn chwarae rôl pwysig, polisi yn chwarae rôl pwysig, trafnidiaeth, angen ystyried, gwasanaethau fel dwi'n dweud, a'r amgylchedd pwysig iawn i ni fel daearyddwyr. Tegwch, ie. Teg i bawb, teg i'r amgylchedd, teg i'r economi, teg i ni y pobl. Wedyn mae angen cynllunio hwn mewn ein systemau, o mewn ein system presennol a'r dyfodol, mwyn i'n gymdeithas yn diwylliannau ni i ffynnu. Felly, i grynhoi y sesiwn yma, gadewch i ni feddwl am enghreifftiau. Ie, dwi wedi cymryd hwn yn meddwl am cymunedau cynaliadwy ochrau Llundain, lle mae angen pethau fod o fewn 5 milltir. Mae'r cartref, mae meysydd chwarae ni, mae yna meysydd gwyrdd, lle mae yna safleoedd bus stops ac yn y blaen yn agos o fewn ein cerdded yn 5 munud. Wedyn, beth sy'n angen i ystyried wrth i ni feddwl am ein cynllun trefol ni. Pa bethau sydd falle o fewn cyrraedd ni yw 10 munud o gerdded. Ein becws, ein tafarndai, yn ysgolion cynradd ni, ein doctoriaid ni ac yn y blaen. So felly mae'n bwysig iawn i ni dechrau feddwl am cymunedau cynaliadwy. Wedyn, dyn ni'n edrych ar y cyfleusterau fwy eang mawr, ein ysgolion uwchradd ni. Falle bod nhw o fewn cyrraedd 15 munud, ond cofiwch, dyn ni dal gallu cyrraedd nhw fel mae nifer fawr ohonoch chi'n cyrraedd ysgolion mewn buses a'r trafnidiaeth cyhoeddus. Ac wedyn o fewn 20 munud, dyn ni falle meddwl am busnesau mawr, yn academies, yn colegau ni. Ac felly sy'n mae rhaid i'r rhain i ffitio mewn i'n cymunedau cynaliadwy. Cofiwch, i ba raddau ddylswn ni adeiladu ar meysydd tir gwyrdd? Dyna y prif cwestiwn sy'n mae hwn yn plethu mewn. So felly mae angen i ystyried hyn ar pa mor gynaliadwy ydy'r rhain ar gyfer bod pawb yn rhan, pawb yn ganolig i'r datblygiad ni. Ddylswn ni adeiladu yn tir gwyrdd? Wel iawn. Os ydy bod y lle yma yn ganolig i bawb a bod pawb yn chwarae rôl pwysig. Iawn i ni falle meddwl bod o efo cysylltiadau da, well connected ynddo fe. Bod yna drafnidiaeth cyhoeddus yn agos. Bod yna ysgolion. Os dydy o ddim, falle bod angen i bwyso am mesur. Falle mai tir llwyd ydy fwy addas. So felly, does dim ateb cywir na anghywir i ryw raddau, ond y trafod yma, y dadl yma sydd angen ni cynnig fel ateb. Ydy o yn sensitif i'r amgylchedd? Dyn ni'n gwybod yr heriau lle mae yna greenfield sites, lle mae yna caeau gwyrdd, caeau amaeth, yn cael ei ddatblygu yndyn. So felly, faint ydy hyn i gael ar amgylchedd, ar ein byd natur. Ond wedyn efallai bod yn addas, oherwydd bod o'n hybu ein hyrwyddo yn defnydd ni o beicio, seiclo ar ysgol, fwy o drafnidiaeth cyhoeddus. Bod yn deg, dwi'n gweld fan hyn, bod meysydd chwarae yn bwysig iawn, bod yn deg i bawb. Ein bod ein plant ni yn cael mynediad. Ei bod pobl mewn oed efo mynediad at ein meysydd chwarae ni ac yn y blaen. Dyma beth ydy cymunedau cynaliadwy. A bod rhain yn ffynnu, thriving. Bod yn brysur, economi'n brysur. Bod yna datblygiadau ynddo fe, ond cofiwch bod yna rhyw fath o gydbwysedd, balans. Bod yna cynllunio'n effeithiol. Bod y llefydd yma wedi cael ei gynllunio'n saff, yn dioga. Bod pobl gallu hamddenna ac yn teimlo ein bod ni dyn ni ddim o dan fygythiad. Bod ein plant ni gallu mynd allan chwarae yn saff. Yn cynnwys pawb, fel dwi'n dweud. Bod na ddathlu
o lwyddiad efo'r ddathlu o lle lle ni yn teimlo'n gymunedol, teimlo'n saff. Felly dyna'r ddadl blwyddyn 2011 a chi sy'n astudio'r cwrs yma ydy pa rai ddylsen ni ystyried, i ba raddau ddylsen ni adeiladu ar meysydd glas. Ydy o'n saff? Ydy o'n ddiogel? O bosib mae safleoedd tir brown sydd yn siwtio'n gwell. Ond cofiwch y dadl yma pam bod ni'n gwynebu'r heriau yma. Cofiwch ar dechrau'r sesiwn yma amdan y strwythur boblogaeth. Strwythur yma boblogaeth yn rhoi pwysau ar y defnyddiau tir yma. Felly dwi'n gweld bod y sesiwn yma yn dod i ben, ac felly fel nes i efo'r sesiwn cyntaf, yn uwchleuo'r rhain a sut yn ni'n anelyn uwch yn fe, at y graddau uwch yma. A dwi wedi dwy'n rhain a defnyddio'r rhain yn aml iawn, cofiwch i ni ddisgrifio yn manwl. Yr expert explanations yma pwynt 2, ein bod ni esbonio mewn yn lwys. A bod ni wedyn yn cefnogi efo rhyw fath o dystiolaeth, ynddo fe? Edrych ar y rhesymau dros achosion ag effaith. Bod ni wedyn gallu gwahaniaethu a gweld yn y cwestiwn yma meysydd glas neu meysydd tir llwyd, beth ydy'r manteision anfanteision dros yno. Cwestiynau sy'n gosod her dyn ni ganolbwyntio ar hyn. Wedyn ein gramadeg yna fe, ein sillafu mor bwysig pan dyn ni'n meddwl am y cwestiynau estynedig. A cofiwch, dwi wedi pwysleisio bod yna geirfa allweddol yn bwysig yn y lefel a seren yma. Cofiwch am y geirfa allweddol yma, disgyblion.